أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Brothers and sisters, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. M be moo bee kontoŋ na, m be moo bee niŋ baara la, ali be daa wo daa. Audio sutuŋ, n lafita wo le bondi la, kumakaŋ sutuŋ. Ka laamaaniyandiroo ke moo bee la. Minnu ye a loŋ ko wolu lelu be Team Jite nooma, wolu lelu niŋ be dookuwo la ko ntolu we are focus, ntolu na haajoo m be wo le noo kaŋ. Haajoo miŋ ye a loŋ ko wo le nte bondi naŋ Canada. Wo le ye a tinna ŋa n na dookuwo bula, ŋa n na dimbaayaalu bula, puru ka naa ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo lemu haaji jumaa ti? Wo lemu ka Brikama Area Council chairmanship ka a ɲini ka dookuwo ke Gambia diŋolu ye. Ŋa a je moolu ye nataaloolu janjandi taariŋ, nte niŋ Yankuba Dabo, n karamoo lemu. Wo maŋ ke bii ti de. Moolu miŋ maŋ n niŋ Yankuba teemoo loŋ, ntolu niŋ Yankuba kabiriŋ struggle jamaanoo, Yankuba nte ka a fo a le n karamoo. Kabiriŋ struggle be keriŋ, n niŋ a sutiyaata ɲoo la nuŋ baake. Ousainou Darboe, Adama Barrow, wo le n sobindi nuŋ ɲoo la. Bari wo soboo, wo banta n teema le, a meeta. I ye wo di, nataaloolu janjandi, moolu ye fansuŋ kumoolu ki jee, bayiriŋ moo maŋ tara wo beŋo to, miŋ ye wo kuma siifaalu fo. Bayiri minnu be beŋo to, wolu ye a loŋ ne miŋ keta. Atolu miŋ mu n kanubaalu ti, walla hani atolu miŋ ye a loŋ ko ali maŋ ke n kanubaalu ti, ali ye ɲiŋ kumoo moyi, aduŋ tooɲaa moolu le mu ali ti. Aduŋ ali ka taama niŋ tooɲaa le la. A kuyaata le, a diyaata le, ɲaa wo ɲaa, niŋ ali mu wolu le ti. Ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko niŋ moolu ye a saatee, a maŋ jari diyaamu la, sako nte la moolu. Ntolu taata football tiimoolu lelu meet fiiloolu to taariŋ Team Jite, ŋa scheduleolu le ke, bii n na schedule, n na itinerary, n ka taa football tiimoolu le meet Lameŋ kerewaani ɲoolu to aniŋ Lameŋ na fannaalu to taariŋ. Wo maŋ ke bii ti de, wo mu nte la itinerary ti, n na grassroot engagements. Bari n na focal person miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ntolu receive la, because n ka taa daameŋ ntolu maŋ jee loŋ. A ko n ɲe le ko niŋ ali naata, ali si ɲininkaaroo ke Njaay Kundaa be muntoo le, walla jaloo koto. N taata Lameŋ, ŋa jaloo koto ɲininkaa. In fact, ŋa Njaay Kundaa le ɲininkaa, bari n na driver ko n ɲe jaloo koto he nana. N taata fo n futata jaloo koto. Moolu miŋ ye jaloo koto loŋ, Y Johnson le bi jee. Wo Y Johnson, jala juwo be looriŋ wo Y Johnson kuŋolu to jee, sila doo taata Manaba, sila doo fele a keɲe silandiŋo, a dunta i bulubaa karoo la, niŋ i ye ɲaa tiliŋ i ka taa Mandinariŋ bulubaa karoo la, siloo dunta jee. Bari wo Y Johnson to fanaŋ jaameŋo bi jee. A si ke misiroo walla jaameŋo, m maŋ a korosi. Ntolu taata, because boyoo ɲiŋ ko ŋa loo wolu to, n na focal person miŋ be n samba la football tiimoolu yaa, ali si haketu. N taata ŋa a batu jee, a taata saloo la jaameŋ kono. Bari wo salidulaa, kabiriŋ i be finti la naŋ, a ye a tara wo Johnsonoo to jee, UDP-nkoolu i la kansuloo be programoo la jee. I la Lameŋ kansuloo, a be mitinoo la jee. Bari a tara UDP-nkoolu fanaalu, wolu fanaalu la moolu taata jaameŋolu to alansara saloo la. Almost all of them. I ye a fahaamu? Ntolu be wo baturoo la, m be wo fondinkewo batu la, UDP-nkoolu pareeta saloo la, i fintita naŋ. I fintita naŋ, i naata, kewo doo be i kono, wo ye n suutee le. N niŋ karamoo le be siloo kaŋ, i ka a fo a ye Ramu Seeka. Lady kansuloo loŋ, n niŋ ate le be nuŋ siloo kaŋ. Moo doo bi jee, wo ye ate suutee, wo ye Anti Ramu suutee, a ko Anti Ramu mu a barindiŋo le ti. A ko a diŋo le mu Anti Ramu ti. Nte duŋ baamaa loŋ Anti Ramu ti. So a ko n ka, hee, woto ite mu Mamar ti. So i be wo diyaamoolu la, n be wo diyaamoolu la, n be n na fondinkewo batu kaŋ puru a ye naa, a ye duŋ n na motoo la, because a maŋ naa foloo. N be wo le to doroŋ, Yanks fanaŋ niŋ a la motoo naata. Ntolu la motoo bala Yanks loota, n ko i ye, hee, n karamoo naata le de. N karamoo loŋ ɲiŋ ti. I ko n ɲe, ok, n ko i ye m batu ŋa jii ŋa a kontoŋ. N jiita ŋa Yankuba kontoŋ, Yankuba Daabo. Ŋa ɲoo kontoŋ komi n dalita a la ɲaameŋ. N bota jee, moo ko n ɲe, hee, naatu le nataaloo taa jee, a be beteyaa la baake. Saayiŋ moolu si a loŋ ko feŋ te ali teema. N niŋ nte naa benta daa wo daa, n ka ɲoo hug le. Ŋa a hug wo le ɲaama. A ko n ɲe fo n si nataaloo. N ko i ye, what is wrong with that? Nte niŋ Yanks maŋ ke faadinnu ti, n maŋ ke jawulu ti. Aduŋ ntolu ka miŋ fo waati wo waati politikoo kono, ntolu be ke la sampuloolu ti jee. Hani n niŋ Sidi Siise benta, n be a hug la le, ŋa buloo dii a la. Walla miŋ maŋ ke Sidi ti, moo wo moo niŋ n ye a tumo ko a be ɲiŋ palaasoo ɲini kaŋ, niŋ n benta, n be ɲoo hug la le, ŋa ɲoo taa, ŋa ɲoo yaayaa. Wo nete munkoo, uniform, Denka nete munkoo be minnu la, aniŋ Denka wuleŋo be minnu la, aniŋ Denka seebuutoo be minnu la, aniŋ Denka koyoo be minnu la, i bee ka bo suu kiliŋ ne. I ka dendikoolu le duŋ, wo le ka i fata. Bari n bee kiliŋ. Aduŋ nte la politikoo, n maŋ a fo niŋ moo doolu be ɲaato, bari niŋ nte be ɲaato, ŋa wo fo le, ŋa a fo n na programoo kono, n ko ntolu, we are basing our politics on policies and programs and not jumaa loŋ jumaa ti. Because fitinoo aniŋ konnanteyaa ka wo duŋ ntolu dammaalu teema, wo te sunna nte Ahmad Jita la politikoo kono. Ŋa n foɲoo la le, n te a ke la, n baŋ far, n te wo ke la. Niŋ n niŋ Yankuba benta, n niŋ a ye ɲoo kontoŋ, a la supportersoolu walla n na supportersoolu, i lafita i ye buloo dii ɲoo la, i se buloo dii ɲoo la, i ye videolu taa, i ye jele, i ye nataaloolu taa, a ye diyaa i ye. Ka a yitandi duniyaa la ko, ntolu la politikoo ŋa a ke sanawuyaa le ti, ŋa a ke ɲoo yaayaa le ti. Ntolu bee, we have a disagreement on some of the things, but kuu kiliŋ kummaata jee, wo lemu, m bee le ye Gambia soto. Fo i be DOI, fo i be UDP, fo i be GDC, fo i be NPP. A bee tu, Gambia le m bee suula. Wo doroŋ noŋ. Ntolu ŋa wo le ke, moolu lafita i niŋ ŋa nataaloo taa, moo jamaalu fintita naŋ jaameŋ kono, i ko ŋa ali loo ŋa nataaloo taa, moo le nataal, muŋ na n be bali la nataal taa, moo le nataaloo taa. N lafita miŋ fo la ali ye, n na moolu, ali si a loŋ ko, ntolu, we are focused. Nte bota naŋ Canada, n naata ɲiŋ dookuwolu la jaŋ puru ka Brikama Area Council soto, aduŋ ŋa a fo n karamoo ye le, n ko a ye m be buutee la le de. Haa, karandiŋo buka a fo karamoo m be buutee la. Bari wo dulaa faŋ n ko a ye ko n karamoo, m be buutee la le de, ŋa ɲiŋ palaasoo buusi la. M bee jeleta. And that is it. Ntolu bulata wo motoo la wo le ɲaama, n taata n na haajoo la, aduŋ ŋa wolu post Facebook la, ɲinnu continue i la dookuwo la i be miŋ na. Wo doroŋ, wo loŋ. Feŋ kote te. Ntolu taata jee le, coincidentally, itolu le be mitinoo la jee, bari Johnsonoo ɲiŋ to, kabiriŋ somandaa nte niŋ n na boyoo miŋ ɲanta ntolu samba la, wo ko n ɲe le ko niŋ i naata Lameŋ Kerewan dulaa bi jee, ka a fo a ye jaloo koto. Wo jaloo koto le ŋa Jaamewo je. A si ke noo Jaamewo walla misiroo, nte faŋo maŋ a korosi, bari sali dulaa loŋ de. UDP-nkoolu taata saloo la jee, ɲiŋ boyoo fanaŋ be nuŋ saloo la jee. A fintita naŋ, bari janniŋ ate ka finti, Honorable Yankuba Dabo, n karamoo le mu, n kotoo le fanaŋ mu, a futata jee, ŋa ɲoo kontoŋ, wo doroŋ ne mu. Ali kana a jiki la teyi, nte maŋ tara UDP, aduŋ m maŋ a fo moo ye n ka taa UDP le, ɲiŋ palaasoo nte ka a ɲini n faŋo le Ahmad Jite, ŋa dookuwo ke moolu ye. This is not about party. This is about the well-being of the people of West Coast. But this is also part of the well-being of the people of West Coast. Ko, ntolu minnu be ɲiŋ palaasoo ɲini kaŋ, ŋa ke ɲoo yaayaa-laalu ti, ŋa ke brothers and sisters ti. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. M buka ɲiŋ dulaa ɲini ɲoo tooɲee kamma, n ka a ɲini ka moolu la haajoolu le jaara, n ka palaasoo ɲini puru ka moolu le yiriwandi, n ka palaasoo ɲini puru ka moolu le ke feŋ ti, ka moolu kontaanindi, ka moolu la diinoolu ke maakoyi, ka moolu la baluwolu niŋ i la jaatakendeyaa niŋ i la dindiŋolu la kuwo ka a betendi. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Woto n kana fitina woto, n kana jawuyaa soto ɲoo ye. And this is not the first time nte ŋa ɲiŋ ke. Presidential election, Kombo East, i ye caravan too ke ntolu niŋ president ka bo naŋ programoo la. Convoyoo, president niŋ a la moolu tambita, nte niŋ n na moolu tuta kooma, m be Toyota kono. Ŋa i tara i be caravanoo la, mindoolu be i la, jii kartoŋolu be na, former honorable miŋ be nuŋ Kombo East, Konta, ate ye a kalamuta, aniŋ Lamin Dabo, n ka a fo fanaŋ le, n karamoo, a be Gambia Red Cross le, bari a fele dookuwo la lopitaanoo to, i ka a fo a ye Lamin Dabo. Niŋ a ye ɲiŋ audio moyi, a be a attest la. Aniŋ ŋa musu jamaalu fanaŋ suutee minnu ye a loŋ ko i bota Basori, i niŋ honorable Fode, fenke Konta, Lamin Konta Basori. Ntolu le loota jee be i la caravanoo la, ŋa ɲoo kontoŋ, ŋa nataaloolu taa, ŋa i so drinksoo la, ŋa i so jiyo la, ŋa i so banaanoolu la, i ye domoroo ke. Because tiloo kandita le, i be tarariŋ. Niŋ i ye nataaloolu ke, ŋa wo nataaloo fanaŋ, ŋa wo fanaŋ post Facebook le ko. So ali kana wolu ke feŋ ti, nte be Ahmad Jite le, Team Jite, Team Honey Badger. Aduŋ m be ɲiŋ palaasoo le ɲini kaŋ. So moo kana ɲiŋ je, moo doolu ye a fasari fasari ɲaa la miŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa. Walla ite fanaŋ faŋo ye ɲiŋ je, i ye a fasari faŋo ye fasari ɲaa la miŋ ye a loŋ ko Ala ti jee, kiilaa ti jee, tooɲaa ti jee, wo maŋ beteyaa. M be ali tentu la, m be ali jayi la. Tomorrow we continue with our grassroots level. Team Jite is busy and we have no time for any distraction. So, ɲiŋ ne mu ŋa ali kontoŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ntolu maŋ taa UDP la programme to, aduŋ nte ti taa la UDP la programme to. N ti taa jee because I have a lot on my plate, nte faŋo. So, n lafita wo le fo la le, ali se a loŋ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.